Arakan की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík September 2024, aijjar kessú hóbor óilde, zeén Rohingya ókkol bódi dhoóñt asé, hítararé Mog bagiye honó hosúri sára dóri lizar goi de híin ódda. Poktómmare militariye Rohingya ókkolore dóri lizar de híin, ar zeén niki Teknafommare Bormattún faraiyé de hítararé BGP ye wapes fargarai de de híin ódda Bangladecór mujongor babote arekbar báfa foribó buli hoi editor ókkolor torfóttun hoódde, inor babote hoiyum buli acá. Ziyán niki Arkan asé yíanoré Mog bagi hoódde ziín terrorist asé, itarar torfóttun kobza gorér buli hoi Arkanor hálot beca beci betala gorí felaiyé. Ar duniyó fathir zeén niki moksód asé, Rohingya koumoré Arkanottún sáf goríbar moksód loi Rohingya ókkolore sai sai dóri dóri lizar goi, beca beci mari feler, ar kessúre fóoso golar buli hoi mazottún diyóre hótom gorí feler de endilla dahá zar. Ziyán niki Butidong townor Mongna hoiyóre óuzu asé, yíanottún fañs zon foijjonto Rohingya bolazuri Mog bagir torfóttun goto háfta mari dóri loigiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Mongna fara asé, yíanottún endilla fañs zon foijjonto Rohingya dóriyóre Ulape hoóde híanor mari tará Mog bagir dá militarir mukabela zoriya. Ar Ulape hoóde híanor mari endilla tará IDP boinné baade tarár góror mari wapes zonor baade Mog bagiye fara fara saik goijjé de héçe tará fañs zonoré dóri loigiyé goi buli hoiyóre hoiyé. Ar zeén niki fañs zon Rohingya dóijje, ítararé Rohingya dong buli hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mari lizai Mog bagir fóos ókkolor mari training diyóre, endilla 15 din foijjonto training diyé. 15 din training diyóre taráre Sindifuran ziyán niki asé, yíanor zeén niki Poiyongle zagar kontrolor tarár zaga asé, yíanor mari héndilla lizaiyóre raikké hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítararé ehón training diyóre ziín military council loiyóre mukabela goríbo zaga ókkolot híinot lizaiyóre endilla ham goríbo hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítarar loi family loi honó ekkán taalukat goittó noder. Ar de niki farailla ókkol asé hítara endilla dóri dóri lizaibar sinta loiyóre tarár fuain ziín niki nojuwan asé, itaráre mura golai der, kessúre endilla murattu murattu Bangladecór héçake fargarai bolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ar Mog bagiye Rohingya koumoré dóri lizar de lizar. Ziín military council asé, itarar torfóttun honó hosúri sára dóriyóre endilla mara dóra gorér, ziyólhánat mare foóñsai dedde, héndilla yó dahá za. Ziyán niki Arkanor Pokto town asé, yíanor annó óiye ziyán niki Rohingyar IDP camp asé, yíanottún goto hailla mas saitó giyé de héndilla 17 zon Rohingyare dóriyóre ziín military council asé, ítarar navy asé de hítarar torfóttun dóri felaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Kaladeng hál asé, yíanor mari 23 tarík September 2024 or din mas saitó giyé de héçe háñzinna 4 bazi ziín navy ókkol asé hítara guli mariyóre tíya goranor baade taráre dóriyóre endilla rakí saik goríyoré arekbar héçe bútottún 15 zon foijjonto Ruáingga ódode 10 baze 40 minitor mare wafes eri diye, héttun duizonoré aijja eri dibo buli hoil, kintu aij foijjonto ítararé eri diye de nái buli hoiyóre poktóttun uggúa Ruáingaye DVR or mare hóbor zanaiye. Ar ódode Ogostor 14 tarikká fara IDP kemp híyanottún ódode honó hosúri sára ancto zon foijjonto Ruáingaré masaidi giyé de héttun dóriyóre 18 bosór nofura héndilla kessú eri diye, ar só zonoré 3 mac 3 mac ziyól maijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar IDP kemp híyanor mare héndilla 70 zon foijjonto Ruáinga zinottún galamani biyaram óiyoré héndilla becá-becí duk tokolifor mare zindigi gorér, ar 70 zonottún duizon mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Septembor macor cúrur háftar mare ziín niki galamani biyaram óiye héçe bútore 5 bosórottún 23 bosór foijjonto, ar héçe bútore uggúa maiyafua galamanir zoriya mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar dhoóñr manúic ódda gura fuain ziín niki asé itaráre dabai ocúd goitté yó becá-becí muckilati hálot loi sámna gorá forer buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Pokto thoónor diya niki anná óiye IDP kemp asé, yíanor mare femili asé de 1250 femili, ar kula hale 5000or uore Ruáinga ókkol héçe asé, tará becá-becí duk far. Septembor di niki Novembor macor agottún larái óil de híya WFP torfottún ar oinno NGO ókkolor torfottún modot goittó, ehón larái zoriya honókkada modot ó gorí nofarer, honómmikká zaile éçe yó gunári lor, Mog bagiye faile yó, militariye faile yó, endilla zulum ottasari ókkol gorédde yíanor yó zana giyé. Ar goto hóranor mare yó galamani biyaramor zoriya 15 zon foijjonto ódode IDP kemp híyanottún mori giyé goi de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Mongdo thoón asé yíanor mare Nakakanga ekkán basi asé de yíanoré Mog bagiye sairó dhakottún gíri táikke de yíanolla buliyóre endilla sairó hañsar mare ziín militari kaunsil asé itará jet filin loi aiyóre endilla barbar hámla ókkol gorér. Ar ziyán niki Nakakanga asé yíanor themmu zibá niki asé ibá becá-becí mukabela goré de endilla uggúa manúic. Íte héndilla 2 mac 2.5 mac foijjonto Mog bagi loiyóre tíyai aij foijjonto Mog bagi ziín niki asé itará Mongdo thoónoré kobza gorí nofaré. Endilla sairó dhakottún ziín niki Mog bagi ókkol asé itaráre uottún ai aiyóre becá-becí hámla ókkol gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla zettót mare ate hañsé uottún hámla gorér Ruáinga ókkol ziín niki zohóm óiye baade dabai ocúd gorí nofarer, héndilla Ruáinga saáiyoré moka loi, buth loi, héndilla Bangladecór héçake aáiyoré, ziín niki Teknaf eriya asé héçe kemor mare nozaiyóre, bára gór ókkol loiyóre, toitta tákidde hítararé, ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé ar intelligence officer ókkol asé de ítarattún operation solaiyóre tuwai tuwai dóri arekbar hítararé wafes Bormar héçake fargarai dedde yíanor yó zana giyé. Ar goto 3 macor bútore endilla ziín niki Teknaf eriya mare bára gór loi táikke de héndilla Ruáinga ókkolóre operation goríyoré dóri 200 foijjonto endilla 24 tarík September 2024 din biínna 1 baze Bangladecór héçagottún Bormar héçake fargarai diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki joint operation asé, híba mare 200 foijjonto dóijje, ekzon noóri wafes duñrai diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítara 200 híinoré ziyán niki taiyé óu fara asé híyanot da Mongni fara mare wafes duñrai diye hoódde híyanor yó zana giyé. goto háftar maze yó Ruáingga 500 foijjonto dóriyóre, ziyán niki Pongza asé, yíanor dháke endilla fargarái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki UN or membar ókkol asé, itarar torfóttun border ore kúli dito hoileyó Bangladecór hókumote hoódde añárar Ruáingga ókkolore ar sára dibar héddur cókti nái, yíanolla añára taráre gólibar ejazot di nofaijjúm buli hoi border or maze beca beci security barái dileyó sussar gorí Bangladecór héçake gólileyó taráre dóriyóre wafes foóñsai dedde yíanor yó dahá za. Ehá ziín niki Ruáingga ókkolor mamela asé, iínor maze furan policy zibá niki asé, ibáre báñgi noiya eggúa diplomacy zibár maze hár ekzon pawon gorédde endilla eggúa rasta Bangladecór hókumotor torfóttun noiya báfannan zoruri. Kiyólla hoilé aijja 7 bosór foijjonto Ruáingga ókkol zulúm háiyóre Bangladecór éçake faraiyé gái fúañti fúañti Bormár maze anatín goríyóre tará pawar hárahári óigiyoi goi endilla hálotor maze Arkan ziyán niki asé yíanot Mog bagi hoóde híba atikka uçíyóre tará powerful boni giyé goi, ar ítara Ruáingga ókkol loi yó uldo ói giyé goi de yíanolla buliyóre Bangladecór maze lagatar Ruáingga ókkol fara bari zargoi yíanolla buliyóre ziín niki Gaza adda Yukreinor mamela zoriya Ruáinggar crisis or maze yó duniyar diyan homi giyé goi yíanolla buliyóre Bangladecór maze ziín niki Ruáingga ókkolor hálot asé iínot noiya interim government or torfóttun noiya báfa eggúa, noiya torika, noiya policy banai Awami Ligor zibá niki policy asé ibáre bodolonnan ehón thaim aigiyói buli hoiyóre yó Bangladecór eggúa editor or torfóttun leikké. Zendilla Ruáingga crisis 2016, 2017 maze tarár torfóttun zettót fara cúru óiye Bangladecór torfóttun eggúa policy banaiyé tinnán hotár uore, ek lombor maze hána finar modot gorón, dui lombor maze Ruáingga koumor fozzator asól gujjali ki iínore dá hál goríyóre wafes Arkanot foóñsai don ar tarár uore zulúm ottisari ókkol óiye dé zimmadar híinore duniyar kanun mutabek sáza don buli hoi tinnán corot loi Bangladecór hókumote Ruáingga ókkolor uore policy banaiyé. Héçe bútore ziín niki policy banail ehón Arkanor Bormar hálot bodoli giyé de yíanolla buliyóre noiya hókumotottún policy eggúa noiya luwa foribó buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecór hókumot hoóde híba 1951or zibá niki Refugee Convention asé, ibáre razi noó de híanolla buliyóre endilla híbar torfóttun hók fade zedún niki refugee ókkol óibo, ítarare sóri diya fore azadir sáte, endilla azadir sáte lori sori fara fore resident ziín niki asé, ítarattúno taráre hefazot gora fore, ar Ruáingga ókkolore decór bútore asylum tuadde óito gile taráre sára diya fore, ar hók ókkol diya fore de híanolla buliyóre Bangladec yíanor maze uldo ói Bangladecór asól moksod ziín niki joldittú joldi wafes fargarai don. Ar yíanolla Bangladecór torfóttun endilla híinore fura goríbolla politically, demographically, baade economically báfiyóre taráttun ekkán sóiyi step luwa fore de híanolla buliyóre Ruáingga ókkolore refugee no hoiyóre forcibly displaced Myanmar national, FDMN buli hoiyóre mokoror gorí taráre refugee buli hoi mokoror no gore. Yíanolla taráre endilla lorasora endilla control gorí raikké ar honó ham hózzo opportunity ókkol bon gorí felaiyé. Hétolla buliyóre héçe bútore arbar Bangladecór hókumote control gorí no faredde RSO udda ARSAr dormiyanir maze ziín niki fozzator iínor zoriya kemor maze insecurity beca beci ói zargói. Hétolla Bormar historically ore saá de óito gile ziín niki tarár asól gujjali taráre saá de óito gile Borma hoóde híin Bangladecí ókkol yíanolla hámica Ruáingga ókkolóre nozoriya diyóre raikké, Ruáingga hodin bidecitta buli hoi, ar Ruáingga koumoré endilla Bormálla buli hótora buli hoi, e nozoriya loiyóre Bormár torfóttun polosi goríyoré raikké. Ar de niki Northern Rakhine or mazé asé de Musolman itaráre hás goríyoré Bangladecór héçagottún doroza bon goríyoré security mozbut goríyoré raikké. Ar yían ekkán national security lla buliyóre dhoóñr ekkán muckilati hálot boni zaibói. Ar becadiya bidecóttun Arkanor mazé goli goliyóre táikke buli hoi Bormár military torfóttun zibá niki policy banaiyé, ibáre hás goríyoré ehón becá beci muckil ói zargói torika híballa repatriation goitté. Ar junta adda NUG dormiyanir mazé endilla mukabela ókkol ódde héçe bútore fúañti fúañtiyoré Ruáingga repatriation odda citizenship olla buliyóre hás gorí duniyattún Bangladecóttun báfa foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar fúañti fúañti ziín Mog bagi ókkol asé itarár loiyó endilla taalukat gorónnan zoruri, kintu kessú faida ofán goríyoré endilla zorurot mutabek kessú doroja foijjonto tarár loiyóre hotábattára hoó foribó. Kiyólla hoilé, ziín niki Mog bagi asé, itará héndilla azad goríbar fúañti fúañtiyoré Sitang area ziyán niki asé, fara zaga yíanoré yó azad goríbolla tará hé moksod loiyóre, ziín niki héndilla Mog ókkol, Kuki koum ókkol, héndilla far zagar mazé asé, itará Bangladecór héçe goilé Kuki Ceng boni zagói, ar Bormár héçe zailé Yakhain boni zagói, yíanolla buliyóre tará héndilla tarár zibá niki bong ta bóut uñice beggúnor ekkán moksod Arkan dec banon, ar Mog ókkolor dec banon de moksod tán asé, yíanoré fura goríbolla, itín ekkán Bangladecór kuna yíanoré lofélaibolla tarár torfóttun kucíc ókkol zibá niki asé, ibár uore yó héndilla mozbutir sáte security diya foribó. Ar Sitangor ziín niki fara zaga ókkol asé, ar ziyán niki Monipur baade Nagaland asé de, iínor mazé hás goríyoré tará ziín niki policy maker ókkol asé, tará fúañti fúañti larái cúru goríyoré alok dec magedde, alok ói zaibo óilla magedde, ibáre buziyóre hókumotottú uggúa báfi sintiyoré nizor uore yó nuksani nofán, héndilla uggúa policy gorá foribó. Ar noóile deri ódde óite gile Bangladec dhoóñr nuksanir mazé táka foribó. Yíanolla Bangladecór torfóttun kessú gorá foribó de héçe ek lombor mazé ziín niki Bormár bútore hár uggúa zimmadar, Mog, Ruáingga baade NUG military beggúnor loiyóre endilla miliyóre Ruáinggar issue udda Bormár issue babote ham gorá foribó. Dui lombor mazé ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé asé, itaráre sóori ókkol baade lekáfora ziín niki asé, baade azadi lorasora azadir sáte gorí fare, héndilla goríyoré gorá foribó. Ar Ruáingga koumoré Bangladecóttun wafes zailé Ruáingga buli hoiyóre Bormáye mane de héndilla ekkán policy cúru gorá foribó. Tin lombor mazé kemor mazé security mozbutir sáte diya foribó, ziín átiyar dóijje de party ókkol asé, itará kemot control gorí nofare fán. Sair lombor mazé endilla Mog bagir loiyóre directly kanuni nogoillé yó indirectly taalukat goríyoré Ruáingga ókkolor ziín niki wafes zaibar ar basic ziín niki service ókkol asé ar nuksani ókkol óibar babote mocwara gorá foribó. Fúañti fúañti NUG loi miliyóre yó Ruáingga koumolla clear road map ziyán niki citizenship or asé, yíanoré demand gorá foribó. Ar fañs lombor mazé Ruáingga koumoré hás goríyoré hána finar modot gorá foribó. Ar ziín niki Bormár uore faáñrottún modot zai nofaillé yó Bangladecór héçagottún zai fare fán goríyoré international market ziín asé, itarár loiyóre hotábattára hoó foribó. Ar Sitangottún hás goríyoré ziín niki modot ókkol asé, iínoré yó foóñsa foribó. Ar Ruáingga koumolla alok ekkán safe zone international protection loiyóre gorá foribó. Ar zentará zulum háiye, ítarar bisaroré duniyar kuthor mazé ziín niki goré, iínor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun furafuri sáñti di hár ekkán protection Ruáingga ókkolólla ofan goríyoré endilla ham gorá foribó. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecóttun wafes zaibó, hítararé odode bola zuri wafes Bangladecór héçake fargarái node fán international levelor mazé uggúa razinama Mog bagir loi ar NUG loi, military loi gorá foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar ICC, ICJ mazé ziín niki insáfolla buliyóre ham gorér, iínor babotiyo endilla sobut fottor diya foribó. Fúañti fúañti Arkanor mazé Ruáingga ókkolor dá Mogor dormiyanir mazé reconciliationor zibá niki uggúa mocora asé, ibáreyo gorái tará dunú koumoré fozzat no fán goríyoré Arkanoré cánti banaibólla héndilla uggúa policy gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre héndilla Bangladecór uggúa article zibá niki Bormalla buliyóre yar age furan ambassador accíl de ibár torfóttun leikké de yíanoreyo dahá giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Añárar Ruáingar hóbororé lagatar muntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe gorá ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.